بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, йижарий, тахана пӀаьраска дийнахьа йоккха чов яй гӀалгӀай къаман. Тахана эзаржа нах вӀашагӀкхетачу метте, рузбан дийнахь, эггара дезагӀа долчу дийнахьа, пӀаьраска дийнахь. Дуккха эзаржа нах вӀашагӀкхетачу метте машен Ӏа а оттая, цунна взрыв я, дуккха нах лозабар, дуккха наха чов йира, ца кхераш, эхь ца хеташ, гӀалгӀай къаман дуьхьал ден хӀама да. Къаьстта сайна иза покушение, сайна иза ялге, ховш ву со, цунах дена шек вац со, уверен ву со, но иза дале а, деце а, иза иштта де йиш яцара, суга хӀама долуш саг ву тӀе а вена, сугара хьадеха дезаш дара, къаьстта соца де дезаш дара шен дов, нагахь санна де шен къонах хилча. ГӀалгӀай къам вӀашагӀкхийттачу метте нах лозабар а, пӀаьраска дийнахь хьабаьхкачу наха човнаш йира а, цунах дена лорвала везара. Иза эхь хӀитта дац царна, иза ерриг провокаци я, иза шайн низкий йолчу, цхьаккха кепиг мах боцуш целаш чекхъяхар дуьхьа цара хьаден хӀама да, Веза хинна волчу АллахӀа цара иза чекхдолуьйтур дац. Тахана дуккхачу наха зе даьтта цара, дуккхачу наха морально дена халахетар даьтта цара. ТӀаккха лозаваь дена кхо-виъ саг ву, цхьаъ царех реанимаци ву, АллахӀа цунна маршалла лолда, Дала диканца бекхам болба, халахетар мел хинначо а, цунна са мел техачо а. Са лоцца цхьа хӀама ала безам бара кегий нах а, боккхагӀа бараш а, ас шайн АллахӀа дуьхьа дехар ду шуьга, цу мо йолу провокацеш поддаваться ца де, цунна ден ответный ден цхьа вӀашагӀдетталуш а, цхьа дагадина доцуш вайл, я боккхагӀчара хьааьнна доцуш, дийшачу наха аьнна доцуш, шоьшкара хӀамаш ца леладар а, хӀана аьлча иза вай мостагӀашна дезар да, валлахӀи, ден вай цхьа хӀаманна ден дагадовла деза, дага ма довла, вӀашагӀ ма кхетарда, цу Дела возалорне, аса санна йолчу 10 взрыв цара яьле, царех кхераш ма дац вай, я цара кхера ма дергдац вай, бакъдолчу хӀаман тӀехь вай дале, валлахӀи, цхьа шаг ден юха тӀешкахь ма довргдац вай, просто ден тахана чӀогӀа а халахетар а суна тахана наха халахетар да, тахана гӀалгӀай къаманна цара де долуш долу халахетар дуккха а боккхачу наха, кегийчу наха, кхалнаха а цара яь йолчу дена чов дега, цара бен болуш болу лазам, иза бу халахетар. Кхин дӀахо дена, аса хьаде болуш болу нах я гӀалгӀай къам дезаш нах бац, я гӀалгӀай къам, я мохк лорхӀаш нах бац, я гӀалгӀай къам дехачу бакъахь хеташ, я мохк гора оттабе лаьрхӀа, иштта ден шайн целаш чекхъяха хьаде хӀама да, валлахӀи, ден гӀалгӀай къам гора ма отталур дац царна. ВаллахӀи, ден цу мо долчу хӀамашка дуьхьал гӀалгӀай къам цхьаъ ма ду, гӀалгӀай къам барт ма ду, царна хетар чекх ма дергдац, цкъа а ца дехар ду, царна паникаш дена ца создавать ца деш, цу хӀамашка дуьхьал цхьаккха а вай дена цхьа необдуманная реакция жи хӀамаш ца лелаяр, вӀашагӀ ца детталар а, хӀана аьлча Дала тахана шен комаьршо гучу ма яьккхай вайна, Дала саг ле ца леш. Дуккха нах бобий йиш йолчу метте Дала кӀалхардаьхна дай, иштта 5 июня ваьшна тӀекхаьчна хӀама дага ма догӀу вайна, вай гӀалгӀай къаман мостагӀаша хьаде хӀама дара иза, цунах ден Дала кӀалхар ма даьхарий вай цхьа саг ле ца леш. Я АллахӀ, везан Дела, харцо лелийчоь дена бекхам белахь, я АллахӀ, везан Дела, гӀалгӀай къам маьрша делахь, гӀалгӀай мохк маьрша белахь, веза хинна волчу АллахӀа диканца бекхам болба шуна, кегийчу наха, боккхачу наха, кхалнаха а, укх хӀаманна халахетта а, укх хӀаманна дуӀа мел дечо а, тахана шина дуӀаш, ош хӀинца залца хьаде долуш до дуӀаш, Дала ден жоп данна, веза хинна волчу АллахӀа кхин чӀогӀа ден юьхьӀаьржа ца оттадеш вай къам кӀалхардаьккхац шуна, цара хам бац шуна, цу мостагӀий, цара хӀама чекхдергдац шуна, АллахӀа ден диканца бекхам болба, Дала барт цхьаъ болба вай. أقول لكم